Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱r ɣöö bi information mɛ go̱o̱r ɣöö bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱r information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn. Luaŋä Kuɔth bia ti ri bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛ ɣöö mä käm Kuoth kɔn tɛ̈ɛ̈ni tin kɔn lat kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Kä South Sudan kɛ kui̱du ji̱ ram mi Nuäär gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛ ɣöö kɔn banɛ kɛ liŋ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ɛn täämɛ nɛmɛ min nhiam ɛnan bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ lia̱a̱ ɛnan ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran ɛ la ɣöö ko̱rɛ dan ɛ ci tuɔɔk kɛn kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t yɛn ciɛ mar ni Nuääri. Ci lia̱a̱ mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat kɔn kä kɛn pua̱nykiɛn kɛ gaat kɔn in ci li̱w ɛlɔ̱ŋ cikɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ White Army. Ko̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn in ca tɛr ko̱r ɛ pan na jɛ kɛn ko̱r ɛ pan. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cikɛ gaat kɔn in cɔal kɛ White Army lɔ̱ŋ ɛ min di̱i̱t lia̱a̱ kɛ kɛ gaat Nuäär kɔn in ci ben kɛɛl kɛ kumɛ. Ci lär ɛmɛ cɛ ben kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eeni ɣöö gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuäär ɛmɛ ci ko̱r cɛ bɛy kä gaat kɔn cɔal kɛ gaat ja̱a̱n kɛnɛ gaat tɛ̈t tëë ca ko̱r ca nöŋ ɛ kɛ rɛy dhɔaar. Mi luni ɣöö mëë ca kä juɔc ɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ i̱ dee i̱ tëë kual ji̱ tin la gaat wec tëë kap kɛ ko̱r ɛ kɛn. Kɛn pa̱nykiɛn mëë ca kä juɔc mëë cikɛ cop gua̱a̱th ca kä juɔc thi̱n ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat ja̱a̱n kɛnɛ gaat tɛ̈t ca rɔ lo̱c gaat Nuäär tëë kɔn ɛ jäl kɛ kɛ kɛɛl ɛ la ji̱ kumɛ. Ku jɔw mɛ kuɛl a wä ŋa̱c jɛ puc a gɔaa wä thilɛ kɔn pa̱r kɛ kɛ duŋdɛ ɣöö a number nan kua reduce a number Nuääri ŋot still kɔn manä dapä diaal kɔn cɔal kɛ manä Nuääri jiäk lɔcda kɛ lia̱a̱diɛn cieŋ tekɛ kui̱ kumɛ bä. Bä yɛ la lär yɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri ɣöö yio̱w pa̱nykiɛn thilɛ guamɛ cakɛ jek thi̱n mëë ca yɛ juɔc dɔɔr kɛ 2013. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bärɛ dan cia wä tek thi̱n liɛmɛ yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn jäl kɛɛl kɛ kumɛ ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö nɛy tin kɔn ɛ lar kɛ ɣöö ca thuk kä Nuäär ti kɔn ca näk jɛn pa̱nykiɛn puc ɛ min ca plan ɛ wur kɛl mi cɔal kɛ i̱ wur jiäŋ ɛ ɣöö jɛn ɛ go̱rɛ jɛ bɛ Nuääri bɛ population diɛn bɛ reduce rɛy dhɔaar kä South Sudan bɛ pɛn thi̱n ɛn täämɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn pa̱nykun na̱k kɛ yɛ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. La̱rä yɛn diaal lärä gɔaa ɣöö ji̱n mi ca ji̱ jak kɛ ɣöö bi wä gua̱a̱k ko̱r ŋäcni ɣöö ci bi luny jɛ ɣöö kɛ cäŋ wa ji̱ wä päl. Ɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ dee in bo̱r ko̱r in puɔ̱nydiɛn ɛn dee in bo̱r ɛnan. Ɛn wä yɛn ɛn nä cäŋ bɛ ji̱ päl bä la ɣöö bi kän ti dee dee kän ɛ ji̱ nä. Mi wi̱i̱ wä cop gua̱a̱th ɛnan ɛn ti thi̱n la ɣöö mi wi̱i̱ wä cop rɛy ko̱r gua̱a̱th ɛnan ɛn ti thi̱n. Ji̱n puɔ̱nyni bi lia̱a̱ biɛ wä jiök gua̱a̱th ɛnan ɛn ti thi̱n. Gaat ɛ tɔ̱ ci number mi di̱i̱t cɛ li̱w kä kɛ yɛn ɛ ti na bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö number ɛn lar kɛ ca gaat Nuääri ti ŋuani ca kɛ nä. Ri̱wdiɛn diaal kɛ gaat Nuääri kɔn ɛ bä kɛɛl kɛ kɛn ji̱ kumɛ kɛ kɛn kɔn ca nä ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl. I̱ ja̱a̱ŋkiɛn tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋkiɛn jäl kɛ kɛɛl gaat tɛ̈t mëë ca kɛ juɔc kä ca kɛ nä. Mëë ya nɛɛkiɛn ca kɛ nɛn piny ca rɔ luɔc ɛ Nuäärikiɛn kɔn jäl kɛ kɛ kɛɛl. Ku jɔw mɛ kuɛl ɛ wä kä yɛ yɛn nɛy tin naath ɛ ɣöö yɛn bia jɛ liŋ ŋän cä bi biɛt kɛ jɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Nuääri kɔn te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱c jɛ bia bä nän i̱ gaat muɔɔrikun. Duŋdɛ ɣöö yɛn bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö dämuɔɔrun i̱ ja̱ŋ ciɛ raan maardun cäŋ bia kä thupä ce̱tkɛ min go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö dee yɛn gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Nathɛr. Kɛnɛ Wulaŋä derɛ kä ti̱mɛ jɛn ɛ kulɛ jal yɛ kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱n kɛnɛ gaat tɛ̈t ŋa̱c jɛ bä ɣöö yɛn pa̱nykun. Jɔc jɛ ɣöö mi wakä wä thuk kɛnɛ te rɔ bia te cieŋ. Mäni ni ɛ gua̱th ri kɔn te yɛn thi̱n yɛn ba yɛ wä thupä kɛn. Ɛ jɛn an ɛ ci tuɔɔk mi ciek kɔn ɛ yɛn Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ ruac ɛmɛ ɣöö jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Number ɛnan ɛ nɛn yɛn ɛmɛ lar kɛ ɣöö ca number mi di̱t ca jɛ nä wä lia̱a̱ wɛɛ tuɔɔk kä gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Nuääri tin kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ kumɛ kɛ kɛn kɔn ɛ ci kumɛ diɛn rɔ wä luɔ̱c kɛɛl ɛ ɣöö kɛn cɛ kɛ wä nä gua̱n an ɛ tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn an ɛ liŋ yɛn ɛn ɛ jɛn tämɛ kä nɛy tin kɔn ɛ kulɛ ruac gua̱th ɛmɔ ciek kɛ mi la yɛn a liŋ kä däman an ɛ bo̱o̱th bo̱l. Ɛn ɣöö lar ɛ jɛ gɔaa ɣöö tekɛ nɛy ti lat kɛ ka̱a̱cni kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö lar kɛ jɛ ca number ɛmɛ ca jɛ nä. Ɛ number nan ɛ lar kä ɣöö ca näk ɛ number in kula wä loc kä kɛ secret ɛmɔ ba lar yɛ. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw mi lɛ rɔɔdɛ ɣöö ɛn plan nan ca plan ɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ ni jɛ puc ɣöö ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri ba kä yi̱ŋ lät kä mi go̱r kä kɛn. Go̱rɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö ci lia̱a̱ cɛ di̱t kä kɔn ca number ɛmɔ ca cɔl kɔn i̱ Nuääri. Lakin kɛ Nuäär weu tin kɔn jäl kɛɛl kɛ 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 kɛn kɔn ca näk kɛ näk mi di̱i̱t. Plus gaat kɔn tin kɔn ca dhɔr ca jɛ gaŋ ɛ kɛn mi jiɛc kɛ kɛn tɛth kɛ rɛy köör kä ɣöö kɛn gaŋ kɛ nä manikiɛn kɛn ɛ gua̱nikiɛn. Ce̱tkɛ min te raan ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci raan rɔɔdɛ dee mec thop. Ci raan dee mec kään ci rɔɔdɛ thop mi tɛkɛ mi nä guur kɛnɛ muɔɔr kä ci raan ci man raan dee mec kään bä. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ muɔɔr mi tɛkɛ mi näk ji̱ la kɔn li̱w ni jɛn ɛ jɛn ce̱tkɛ gatdɔ mi cɛ di̱t. Cɛ dee mec tuɔɔk wä dee gua̱ndɛ jɛ nä tetdɛ dee ciɛtdɛ man wä tua̱a̱ yɛ wur mi ri̱cdɛ. Man mi ci thuɔ̱k kɛ dap ɛ tëë thi̱n ce̱tkɛ min ci ko̱r ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kä South Sudan ciɛ mi nyiec na kä Nathɛr. Ca lo̱ŋ ni kumɛ wec ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ kumɛ ɣöö ŋa̱rɛ kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ nɛy ti di̱t kɛn ɛ män ti ca kuɛn ɛ ji̱kiɛn. Kä näk ɛ gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat dhɔaar rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱rɛ gɔaa bä la̱r yɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn plan in ca rial kä kɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ tämɛ ko̱r cɛ bɛy kä kɛ. A wa ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ diɛth kiɛn ciɛ nɛy tin diɛn ni kɛn kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ruac kɛ kumɛdiɛn ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti ba nyɔk kɛ mi naŋ kɛ lakin ka̱n ni approve nɛɛkiɛn tin kɔn kua ko̱r kua lɛ jɛ kärɛ cieŋ. Ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn thilɛ gaat kɛ dee ba rɔ nyɔk kɛ loc ko̱r. Nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Upper Nile ciekɛ ja̱ŋ ni kɔn cɔal kɛ ja̱ŋ ŋɔɔk kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔal i̱ Tɛ̈t cikɛ complain. Kä ca kumɛ South Sudan jiök kɛn mi tɛm mi wä yɛn ɛ go̱r kä Nasir bia wä nyɔk kɛ mi bia wä tɛr kɛn Ulaŋ. Bia yi̱ŋ jiɛn ɛ yɛn pa̱nykun thilɛ gaat kɛ dee ba rɔ nyɔk kɛ loc ko̱r kɔ ca gaat kɔ ca kä thuuk. Ɛn tämɛ mi ca thuɔ̱c ca yɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ti kui̱ mi ɛn ɣöö jɛn ɛ Kuoth i̱ thuuk kɛ ko̱ mi näk kɛ Kuoth. Jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ buɔ̱m mi tekɛ Nuääri kɛ Nuääri thilɛ kɛ mäc kä thilɛ kɛ riɛth nhiali te kɔn ɛ bök kɛ naath ɛ kɛn lakin la Kuoth Nuääri kɛ bi thuu. Dɔ̱ mac kɛl kä gat Nuääri kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ dɛy mäcni thilɛ gua̱a̱th mi jɛ kɛ buɔ̱m thi̱n ɛ kɛn. Mi luni ɣöö dɔ̱ mac kɛl la bäär ɛ gaat ja̱a̱n da̱ŋ wäl kɛl mi ci Kuoth kɛ ku ben nä rɛy wec Nuääri. Kä ca thuɔ̱c ca yɛ lat ɛ ji̱kiɛn yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri bia tekɛ li̱eŋ ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Tɛ̈t ɛ tämɛ kɛn ja̱ŋ ti kɔn in cɔal kɛ ja̱ŋ ŋɔɔk. Ala ɣöö ka ki̱n kɛ Wuluk kä ca kumɛdiɛn ca jiök kɛn ɣöö mi go̱o̱ri jɛ bi dee biɛ naŋ gua̱a̱th ɛmɔ bi dee bɛ pek kä gɛl a cɛl kä ruaadɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi ciek kɛ Nathɛr kɛn Wulaŋ bɛ cop thi̱n. Ɛn ɣöö bä yɛ lar ɣöö ruacɛ dan ɛ lat kɛ ciek kɛ maŋ pan ɛ dämandan ni bo̱o̱th bol. Ɛ la raandiɛn la raan ti bi̱i̱ kädiɛn mɛ latdɛ kɛ thok Nuäärä mɛ cɛ wä nyɔk kɛ wɛ tuarä kɛ thok ja̱a̱ni ɛ la a bol di̱t ruacɛ latdɛ. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɛ la ɣöö jɛn kuɛl ɛ riaw ni jɛn ɛ dan ba kulɛ wee jɛn thilɛ mi cikɛ tathir kɛn cɛ kɛ tathir. Lakin ciɛ buɔ̱mdun yɛn Nuääri kä thilɛ ko̱r mi tɛɛr yɛn ɛ kɛ yɛn thilɛ yɛ dɛy mäcni kä thilɛ yɛ mäc tin di̱t kä thilɛ yɛ ria̱th nhiali ti bo̱k yɛn naath kɛ kɛ duŋdɛ ɣöö ci Kuoth wec Nuääri cɛ ko̱r cɛ tɛɛr. Kuoth man ni dap bä gaat Nuääri diaal kɔn ci tɔ̱ i̱ bup ɛ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n jɛn tɛɛr ɛ ko̱r. Mi luni ɣöö jɔw mi ciek kɛ ɣöö na bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ tämɛ ɣöö ci Tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk kɛn pa̱nykiɛn cikɛ complain ɛ ŋot kɛn dee in bo̱r. Kɛn ciötdɛ kɛn ɛn kä bɛ la gaŋ ɛn ni buɔtdan ni kɛ. Mi luni ɣöö ca jɛ jiɔn tämɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi na bi kɛ naŋ ɛ wath ca Salva Kiir Mayardit kɛnɛ cä nyaatdɛ ni Bol Gol Mel Gel. Jɛn ca kä jiök ɣöö bia yi̱ŋ ben kä bia bä wuɔ̱ɔ̱c yɛn. Mi luni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ jɛn cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat ja̱a̱ni kɛnɛ gaat Tɛ̈t mɛ lat kɛ kɛnɛ duany di̱n ɛ. Mi luni ɣöö duany kɛ kä ja lät mi lɔw mi ce̱tkɛ nyär puɔ̱nä kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ba lar yɛ gɔaa kɛ thoŋ mi thiɛ kac kɛ ruac mi thuɔ̱k mi thiɛ rɛy diɛw ɛ ɣöö yɛn diɛŋ a jɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk kɛ ko̱r nan tuɔɔk gɔaa mɔ. Ci complain mi di̱i̱t cɛ ben kä ka wiɛn kɛ ta̱a̱ mi luni ɣöö cikɛ kɔn la män jɔwni kɔn tɔ̱ kɔn nɛy tin kɔn thuɔ̱k kɛ baŋ. Ti gaŋ nɛy ni rɔɔdɛ rɛy dhuaar a mi luni ɣöö tämɛ kɛn män jɔwni bikɛ ŋuan rɛy dhuaar kä South Sudan kä gua̱a̱th mi a ben ɛ guɛy jɛn kumɛ diɛn nan tɛr kɛ ɣöö jɛn bɛ te rɛy kuäärä ba jɛ bɛl ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th mi a ben ɛ. Ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö nambär in ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö i̱ nambär gaat Nuääri mi ci li̱w. Jɛn tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Nuäär wee wän tin kɔn in di̱t nambär yɛn ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn in na̱k kɛ kɛn ciɛ dee in bo̱r. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Tɛ̈t kɛnɛ gaat ja̱a̱ni mëë ca kä juɔc cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t gɔaa kukɛ lɛ wee wä kɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Wä kɛ mi̱th kɛ guëë kɛnɛ ruëëth ti kän tuak ala ɣöö jɛn cua wi̱cdiɛn wä ca̱r a Nuäär wewdiɛn. Ca mäc kɛn wä nyɔk kɛ kän ca Nuäär wewnikiɛn wä nyɔk kɛ mi na̱k kɛ kɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ɛn nɔmɔ thilɛ kɔn celebration thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn ba yi̱ŋ lat kɛ gua̱a̱thdɛ ɣöö lia̱a̱ nan te thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ ci di̱t a ɣöö ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ White Army cikɛ li̱w, yes, ci wuni köör cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö kɛn gaŋ kɛ gaan manikiɛn ɛ kɛn kɛn ɛ manikiɛn ɛ Kuoth marä te kɛɛl kɛ yiëëkiɛn ɛ Kuoth marä te kɛɛl kɛ kɛ. Kɔn diaal ɛ pärä kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ köö ca kɛ bä kɛ ria̱th nhiali. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci Kuoth cɛ ko̱r cɛ tɛr bia tekɛ ŋäc yɛn ɣöö ɛn tämɛ ruac ɛmɔ jɛn ɛn ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛnan ɛn te ko̱r te thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ no̱ŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ min ci tuɔɔk kä USA nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ US ca kɛ tur ɛ wec kä South Sudan kä reason in tok kɛ kɛ. Ɛ kui̱ gatdä mëëdan nɛ ca deport back to South Sudan dho̱lɛ dan nɛ cɔalɛ ni Margaret ciɛ kua cɔalɛ di something like that Garaŋ. So something like that jɛn puɔ̱nydɛ dho̱lɛ mɔ mëë ca jɛ tuc nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ca wä deny dɛ kɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa wä ciɛ raan diɛn i̱ raan Congo. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ warɛgakni ti ŋuan ti jiec cɛ kɛ wä gɔ̱a̱r kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ USA la ɣöö jiök kɛ gɔaa wä yɛn pua̱nykun cia ni gɔ̱a̱r warɛgakni ti jiec cia ni moc kɛ cia ni ku sanction baŋ la ɣöö jɛn ɛn sanction ni ŋä ca kulɛ lat dɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ US ciɛ mi lon nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Ɛ mi lon ni puɔ̱nydɛ criminal ni Bol Mel puɔ̱nydɛ. Ɛ la ɣöö jɛn ca jɛ sanction kä dhɔr mi cɔal kɛ US ca gɔ̱a̱r kä warɛgakni ti jiäk diaal ci tɛkɛ bad record. Rɛy dhɔr mi cɔal kɛ US mëë ca warɛgak ca nɛn ɣöö jɛn cɛ gɔ̱r ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ US ci lɔcdɛ cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar ɛ gɔ̱a̱n ɣöö ruac ɛmɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ram mi ca sanction thilɛ right in ɣöö derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ lat. Cɛ kumɛ South Sudan ɛ la ɣöö jɛn ca embassy in te rɛy wec in tämɛ kä USA ca lar ɛ ɣöö jɛn bɛ jiɛɛn bɛ rɔɔdɛ woc rɛy wec kä US. Kä jɛn bɛ ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi lar kɛn ɛ bɛ ɣöö ba embassy la duŋ US min te rɛy wec kä South Sudan bä jɛn puɔ̱nydɛ. dee ba jɛ tuk rɛy wec kuec kä min dee tuɔɔk kɛ US ca jɛ tuk. Wi̱i̱ni diaal tin kɔn te na thi̱n wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn umbrella tekä. Ɛn wec mi cɔal kɛ US la ɣöö jɛn tɛkɛ ti ca la la̱t kɛ ti la ci na la cop thi̱n. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci wur mi dictator mi thil jay mi cɔal i̱ Bol Mel jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ rɔɔdɛ wä la̱th thi̱n tɛkɛ kuäär mi payɛ jiɛɛl la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ warɛgakni cɛ kɛ wä gɔ̱a̱r kä ram mi ca sanction. Cɛ wec South Sudan cɛ moc kɛ riɛk ɛn tämɛ gua̱a̱r nan tɛ thi̱n yɛn Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɔmɔ ja wä däy nä ɛn tämɛ la ɣöö ka mɛn ɛn tin kɔn cɔal kɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ USA. Kuec kä min bi tuɔɔk ala ɣöö nɛy ti kɔn te rɛy wec ɛn tämɛ kä South Sudan ala embassy la duny US nan tekä South Sudan bɛ jiɛn. Kä jɛn bɛ ca jɛ lar bä ɣöö jɛn bikɛ jiɛn rɛy wec wi̱ni mi warɛgak ɛn bä bɛ raar. Ala ɣöö jɛn bɛ buming alɔ̱ŋ kɛ kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ gua̱n Sundel Gɛ. Bɛ bɛl gay kɛ kɛl gɛ lɔl gɔ̱ŋ Bol Gol Mel gel ɛn al gan tekɛ wil gec ɛn jel giek ɛn dal gan bɛ lal gay ɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛ guel guey del gä. Wurɛ mɔl gɔɔ jɛn cɛ pɛl gɛ rɛy riɛl giek kä ɛlɔ̱ŋ jɛn cɛ pɛl rɛy riɛl kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö jɛn ja thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Ala ɣöö tueth ɛ cärɛ kɛ mi ka̱n mɛy nen mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn tämɛ US kuec kä mɛn an ɛ bɛ lar ala ɣöö kɛn diaal ɛ tämɛ yuɔr kɛ jukɛ kɛn ala ɣöö la käny ni jual kiɛ raar kɛn lëët Barkadhali. Cɛ tiɛth kɛ kä kɛ tiɛth mi di̱i̱t mi kän yɛn ɛ mɛri jɔl kɛn yɛn ala ɣöö jɛn cɛ jiek kɛ jiek mi di̱i̱t mi thil pek ruac ɛmɔ jɛn ɛ ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec cam ɣɔaa. Kui̱ kɔn ba lat ɛ Muzee Trump ɛn bɛ lar kɛn tämɛ la ɣöö jɛn kuanɛ liɛm ni jɛ la ɣöö dɔ̱ŋ bɛ la gua̱a̱th kɛ kui̱ thok kɛ kä Kuoth Nhial kɛ Kuoth. Mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r jɛn ca lar naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ wa ji̱n mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ dee mi cuɔt piny kä duɔ̱ɔ̱r la wa ca jɛ lar ɛ Kuoth Nhial ɛ thoŋ mi thiɛ kac cɛ wee jɛn mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ wäär ba naŋ wi̱i̱ duëël kɛ cäŋ däär. Mi luni ɣöö thilɛ mi derɛ mi lat ji̱ raan bi wee pɛl ji̱n la pɛlu. Mi lät i̱ ŋɔak kɛ jɛ la pɛl Kuɔth la bɛn nhial tɛkɛ mi a tuɔɔk ni kä kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ li̱eŋ nɛ bitdä. Kui̱n ɛmɛ nan bi tuɔɔk dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ mi gäi na bɛl kɛ nɛy ti̱ti̱ kamɛ US kɛ kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ rɔɔdiɛn kɛ tɔ̱rɔ̱ nɛy wec kä South Sudan namɔ mi ci tuɔɔk kä go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö namɔ ja thi̱n ɛ tämɛ kä ja wä piɛŋ nä cɛrɛ kɛ pi̱w ti ca la rɛy dhar mi dhi̱i̱r mi thiɛ thok. Jɛn ca bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ kɛ kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec kä South Sudan. Nɔ ben dɔ̱diɛn ɛ go̱rɛ bä nyɔk kɛ kam nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan ma lec. La ruacɛ kɛ yɛn cieŋ ji̱ South Sudan tha̱a̱ŋ kun ŋuan kɛ la tha̱a̱ŋ kiɛn a wä cop kɛ telpon la lar yɛn ɛ ɣöö tin diaal kɔn la rɛy wec kɛ ka̱a̱cni. Kɛ kui̱ kä wä yɛn ŋot yɛn kä mi nɛn yɛn ɛ ɣöö mi ŋot jiɔam South Sudan put ɛ kɛɛl ala ɣöö mɔŋ yɛn gööli. Kä mɔ̱thni kun kɔn tekɛ yɛ kɛɛl kui̱ yɛn ɛ ɣöö wec jiäk ɛ tɛkɛ plan mɛ ca plan ɛ ca nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ wec. Ciɛ di̱t tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t wec kä South Sudan tin kɔn kualɛ cɔl ti kä Jiɛŋ community. Cikɛ duɔl kɛ nɛ kɔn diaal tin kɔn tin go̱r kɛ nɔ kɛ nɛ kiɛn ala ji̱ wecdiɛn, sorry, kɛ kumɛ diɛn ala kumɛ gan kiɛn kɔn. Ca gat kiɛn ca kɛ advice kɛn ca kɛ jiök ɣöö liak ɛ ca nɔ na kɛ 2013 cɛ Jiɛŋ community cɛ moc kɛ buar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ala ɣöö kɔn ca kɔn cɔl kɛ kɔn naŋ nath. Ko̱r ɛmɛ mi go̱r yɛn ɛ ɣöö bia nyɔk kɛ mi tɛr yɛn ɛ jɛn bia jɛ tɛr kɛ mal ciɛ bia tɛr kɛ pɛl. Gua̱n an te yɛn thi̱n ala ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö mi näk yɛn kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ na̱a̱k kɛ lakin cuarɛ kɛ näk kɛ näk mi ciek kɛ näk 2013. Ɛ lär ɛmɛ kulɛ wä kä yɛn tin diaal kɔn te kä Jubɛ ɣöö yɛn la lar kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r kä la yɛn a guiy ɣöö ti ri̱i̱k kɛn cikɛ thuɔɔk ti ri̱i̱k kɛ kɛn thuɔɔkiɛn. Ci jɔw mɛ cɛ ben ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö kɔn canɛ kuɛn kɛ nyier ja̱a̱ni ti te kɛɛl kɛ kɔn kä tɔ kä niɛm pa̱nykiɛn bä kɛn ja̱a̱ŋ ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö cikɛ kɛn diaal ti nhɔakɛ mi la̱t kɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ruac kɛ kɛ. Jɔw ɛmɛ bɛ kä Jiɛŋ community ɛ jɛn ɛn secretary ɛmɛ ba lar yɛ mɛ tämɛ. Ciɛ lat nuɔ̱ɔ̱ri jɛn lat ɛ Jiɛŋ community. Kä secretary mi go̱o̱r ni jɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi ci lɔcdɛ cɛ jiath kɛ lia̱a̱ nan ɛ li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔny mɔny ɛ määth. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa cɛ lar ɛ ɣöö bä yɛ la lär yɛn ɛ tin kɔn in cal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱mɛ te yɛn thi̱n ɛ ɣöö yɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ plan nan ca plan kɛn. Jɛ wä nan cɛ kuɛn cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn cikɛ duɔl kɛ community diɛn kɛɛliw amäni kumɛ diɛn in di̱i̱t. Ala ɣöö kɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ko̱r 2013 ɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk lia̱a̱ mi ci lia̱a̱ 2013 cɛ rɔɔdɛ bä nyɔr ɛ wec duŋdɛ ɣöö kɔn banɛ nuɔ̱ɔ̱ri nä. Kä näk nan banɛ näk ni kä kɛn ba kä näk kɛ cap ala ɣöö jɛn ba kä näk kɛ pɛl. Ca gaat ti kɔn cɔal kɛ i̱ dee in bo̱o̱r ca kä jiök gɔaa ɣöö yɛn mi cia rom kɛ kɛ gua̱n diaal i̱ cia rom thi̱n kä thilɛ kumɛ mi tekɛ mac kumɛ ciɛ tekɛ ka̱k mi cia nɛn. Deri raan lät kä mi go̱o̱ri la ɣöö jɔw ɛmɔ ca lar ɛ jɔc ɛ kɛn rɛy do̱la̱diɛn according ruac nan ca lat ɛ jɛ ram nan ci ben gua̱a̱th ɛmɔ kä ci jɔw ɛmɛ ciɛ nööŋ. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn cɛ kä jiök ɣöö yɛn pua̱nykun bia nɔmɔ bia la̱t. Mi wä yɛn kä ɣöö mɔm gua̱a̱r nan te thi̱n ɛ jɛn kulɛ tekɛ lia̱a̱ nɛn yɛn ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kä South Sudan. Mi liŋ yɛn ɛ ɣöö ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kä nä panä jɛ kɛ detain kä POC 3 rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Juba. A jɛ lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ mɔ nɛy tin kɔn nakä naath kɛn kɛ cam kɔn tekɛ mɛy rɛy duëli. Ala ɣöö ca kä jiök ɣöö yɛn cia raan bi nä jɔc waŋ kumɛ duŋdɛ ɣöö bia naath bia kä luc gua̱a̱r ni kɔn bia kä jɛ thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn bɛ ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn nhɔakɛ cay ɛlɔ̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wa yɛn nhɔk yɛn cay ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Wa yɛn män diaal kɔn thät kɛ cay ni yɛn män ja̱a̱ni diaal bia rɔ moc kɛ tur muth nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ tur muth ja̱a̱ni. Muruni ɣöö mi ci ja̱a̱ŋ i̱ yɛ ɣöö nɔmɔ muɔc nuɔ̱ɔ̱r biɛ moc kɛ cay mi te rɛydɛ kɛ luäŋ. Kɛ ɣöö jɛn bikɛ li̱w amäth kɛ li̱em bi raan ɛ wä li̱w kɛ lia̱a̱dɛ kɛ juey. Ca nɛy ti kɔn te rɛy duël wal ca kɛ jiök gɔaa ɣöö a kɛ ci luny jɔw rɛy duël wal gua̱n ti kɔn a tekɛ thi̱n, sorry. Ji̱ ram mi yɔn ŋä kämɛ cuŋä yɔt kä kindly. Cakɛ jiök cu luny jɔw rɛy duël wal la ɣöö mi cikɛ nɛn bä ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ nɛy kä kɔ̱kiɛn te bi ben gua̱a̱th mi ciek kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ba yɛ näk kɛ rɛy duël wal kɛnɛ gua̱a̱th tin kɔn ti la gua̱a̱th Cayni. Jiök ɛ yɛ yɛn ji̱ Cayni diaal kɔn nhɔk yɛn Cayni ɣöö kindly mi ti gua̱a̱th mi ti thi̱n. Kä mɛ wi̱i̱ cay ɛlɔ̱ŋ kä ji̱n ciek. Go̱rɛ gua̱a̱th ɣöö bi cay du bi thɔl gua̱a̱th nan ti thi̱n kɛ ɣöö ji̱n bi math kɛ cay mi bi rɛy di thil lueŋ. Kä mi ɛ ji̱n wut bä kä la go̱ri jɛ bi math kɛ cay kä diɔ̱k derɛ gɔaa puc ɣöö mi ti kä muktäbdu. Dee ji̱ thol caydu ɣöö ciekdu kä deri yɛ rɔm kɛ rɔɔdu kɛɛl ala ɣöö jɛn deri jal kɛ jɛn caydu nɔmɔ. Mi ci cop gua̱a̱th nan cɔal kɛ gua̱a̱th in ti thi̱n jɛn deri jɛ la wi̱i̱ math amäni ɣöö ci luny ciëndu. Laŋä yɛn diaal ca nɛmɛ ca jɛ lar kä jɛn bɛ di̱t kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ siasiyin ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ politician ni. Bia mi̱thkun kɔn cam yɛn kɛ bia kɛ liŋ lar yɛn diaal lär kɛ kɔn nɛy ti kɔn te raar ti näk yɛn kɛ. Ci nɛy ɛ go̱r ɛ ɣöö bia li̱w kɛ ŋäc nɛy plan nan ca plan ram ɛ nan thilɛ yio̱w ti kämɛ kɔ. Ŋäc nɛy ɛ gɔaa ɣöö jɛn go̱r ni jɛ bɛ population da bɛ jɛ reduce kɔn nɛy tin kɔn te raar ti la can kun näk yɛn kɛ. Lar nɛy ɛ gɔaa ɣöö kɔn nhɔk nɛy tëkdun ɛ nɛy lär ɛmɛ lär yɛ ɣöö cäŋ ti kɛɛl kɛ dämuɔr mi ja̱ŋ. Ɛ jɛn plan ca lɛl ɛ kɛn nɔmɔ ɣöö yɛn ba yɛ nääk määth yɛn nɛy tin diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan bä. Jɔwä mɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɛ jɛn capɛ nan ca latdɛ kɛn ɛ Jiɛŋ community ɣöö jɛn ci ko̱r mi ciek ɛ ko̱r 2013. Cia bi nɛn ɛ ni mɛ wä yɛn ɛ to̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri rɛy wec jɛn cia bi nɛn duŋdɛ ɣöö ba yɛ thuu määth. Bi raan ɛ pär kɛ ɣöö ci ŋak cɛ li̱w. Ala ɣöö lia̱a̱ mɛ ca rial kä tɛm bɛ tuɔɔr rɛy duël wal kɛnɛ mi̱th ti kɔn cam yɛn kɛ. Kä jɛn bɛ ca jɛ lar bä ɣöö siasiyin kun diaal kɛn pa̱nykiɛn ba luaŋni kɛ kɛ mi̱th ti kɔn cam kɛ kɛn. Jɔwä mɛ jɛn nan go̱rɛ ɣöö ba la̱r nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Jubɛ ku yɛn a liɛŋ kä cia jɛ liɛŋ. Ɛ la̱t mi go̱rɛ yɛ ɣöö ɣän cä bi biɛt mi tɛk information mi ci la bä kä ɣä. Ba yi̱ŋ la̱r yɛ ce̱tkɛ gua̱dɛ cäŋ ni mɛn jiɔ yɛn ɛ bä ŋot ɛ still banɛ wuɔr gua̱cni diaal ɛ kɔn ca cuɛl ɛ thi̱n thar jiaathɛ. Ba yɛ la läär tin kɔn ɛ tuɔɔk kɛ kɔn ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ thuɔ̱c ci nɛy ɛ go̱rɛ ɣöö bia yi̱ŋ li̱w. Ɛn ram mi la Nuɔ̱ɔ̱r ci nɛy lia̱a̱dɛ go̱r kɛ yɛn ti go̱r yɛn lia̱a̱da. Kamɛ nan kän yɛn nɛy ni tim kä kän yɛn ni nä puɔ̱nydɛ bä ŋuɔ̱t kɛ mi ruacä. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä cap diaal kɔn thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn civilian diaal kɔn rɛy wec kä South Sudan ɣöö ji̱n mi la jiɛcdɛ gua̱a̱th mi mi̱th thi̱n go̱rɛ gua̱a̱th wä bi mi̱th gua̱a̱th mi la gua̱a̱th mi te ni Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n. Kä mi lot rɔɔdɛ bɛ mi̱th ji̱n ciek deri thal ciëndu. Mi gua̱a̱th lan mi ti thi̱n kɛ lunch time deri la luny cieŋ di rɔɔdɛ thädi kä plan ɛmɛ mi ca plan. Ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jiɛŋ kä jɛn pa̱nykiɛn ca rial kä ɣöö nɔmɔ jɛn ba ji̱ yi̱ŋ latdä kɛn amäth. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɛmɛ kɛɛliw ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ ɣöö ba nyɔk kɛ ma luɔ̱c jɛ yɛ. Ɣöö information ɛmɛ jiäk jɛ kä kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jiɛŋ community ɛ nɛy tin kɔn i̱ jiäk lo̱ckiɛn. Kä ca jɛ go̱rɛ kɛn gɔaa ɣöö dee lia̱a̱dɛ te rɛy wec kä South Sudan kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ civilian ciɛ cap wei. Jɔwä mɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw jɛn ɛn go̱rɛ ba la̱r ti̱ti̱ kɛn kɔn ben kä yɛn walɛ kä yɛn nɛy tin diaal kɔn guur yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. La lua̱ŋä ɣöö bia lär kɔn bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn tin kɔn tin nan tin ci la te kä pecdan ɛmɛ min bä nyɔk kɛ mi lar yɛ ɣöö ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛ gɔaa ɣöö cä lɛp kɛ pec. Yɛn nɛ kä diaal tin kɔn la yɛn a go̱r ɣöö dee pec ɛmɛ dee ciötdɛ dee ri̱t ŋän cä ciötdɛ ca bi ri̱t kɛ ɣöö ɣän cä tekɛ corruption. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ca jɛ cɔl i̱ man Nuääri, ɛ man Nuääri mi luɔ̱ni ɣöö ɛ man Nuääri du, ɛ man Nuääri dee. Kɔn diaal te kɔn kɛ right mi luɔ̱ni ɣöö ma la̱tdä tämɛ cä lɛ lät kɛ buɔ̱m ran. La̱tdä kɛ kui̱dun kɛ ɣöö ŋän mi te Nuääri te kɛ rɛy li̱eth cä bi biɛt kä tɛmɛ lɔ̱ŋä kɛ lätni. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö yɛn kän yɛn jiɛn yɛn Nuääri. Bä lät kɛɛl kɛ yɛ kɛ ciöt mi cɔal kɛ i̱ man Nuääri, ɛ man Nuääri dan kɔn diaal ciɛ man Nuääri ran. Mi ɛ pec dee wur mi di̱t mi cɔal kɛ i̱ ɣac dhɛ gɔɔ kui̱ ruac ɛ cɛ gɔ̱r kɛ ciötdɛ. Ɛ jɛn ciɛ ŋa̱ dee nɛn thi̱n ɛ cuarɛ jɛ guic ciötdun ɛ kui̱ ŋɔaani. Lakin luaak ni do̱r kɛ ɣöö nɛy diaal tin kɔn nöŋ ŋä läri kɛn pa̱nykiɛn. Go̱r kɛ jɛ ɣöö ɣän bä ruac kɛ yɛ kä ci di̱t wec diaal cikɛ bä raar kä jiök aŋä kɛn ɣöö luäk do̱r. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä ŋuɔ̱t kɛ mi bä lät kɛɛl kɛ yɛ mäni mi ci pec ɛnan ɛ cɛ lɛp. Cɛ ŋuɔ̱t kɛ mi wee thi̱n kä liɛmɛ yɛn diaal bɛ wä wiak guɔ̱ɔ̱rɛ nuäär.tv. Guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ kɛ pɛth kɛ jɛn mi wee wä thia̱a̱ŋ bɛ nambär nan go̱r kɛ mi wee wä ŋa̱l cop thi̱n mäni kä. Ɛ jɛn bi news kɔn bikɛ cu wä gɔaa mäni ni gua̱a̱th nan ci tin diaal kɔn go̱r kɛ cikɛ thuɔ̱ɔ̱. Nɛy ti kɔn ciaŋ advice gua̱a̱th ɛmɛ kä jiök yɛn ɛ wä gɛr pec ɛmɛ, kä pec ɛmɛ kɔ ca go̱r kɛ ciöt man Nuääri. Thilɛ ŋa gɛm kɛ ɛn Nuäär kɛ kɛ Nuääri ti̱ti̱ te gua̱a̱th ɛmɛ ti thilɛ Nuäär mi ci jiɛɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na cä lɛ ni criminal, lɛ ɣöö ɣän ciɛn criminal gua̱a̱th ɛmɛ cä lɛ ni ciaŋ mi ciek kɛ ciaŋ dar. Lar ni ciaŋ thuk kɛ ɣöö ɣän wuɔc kɛ ŋä nɛy tin kɔn cɔal kɛ inɛ kɛ bat wuɔc yɛ ram kɛl cikɛ Nuääri diaal. Cä pec ɛmɛ ca ben naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl ŋot still ba duɔth ni kɛ ŋɔ̱ŋdɛ mi wee tekɛ gat Nuääri mi nhɔk jɛ bɛ ɣöö jɛn bɛ Nuääri lɔ lär kä kɛ ciöt man Nuääri. Jɛn bɛ lɔ ben thi̱n a lɔr la ɣöö thilɛ mi ba la̱t kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cä ciötdɛ ca bi gɛr banɛ wä thiäŋni ɛn pec ɛmɔ cɔal kɛ nuer.tv, nuer.tv banɛ wä ruac thi̱n kamɛ lɛr amäni ɣöö ci tin diaal kɔn in jiäk tikɛ thuɔ̱k ti̱ti̱ kɛn kɔn in ba la̱r yɛ. Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ ɣöö bia ŋa̱c gɔaa nambär nan ci li̱w rɛy dhɔaaran kä South Sudan. Ci di̱t a nambär mi cɔal kɛ White Army, la White Army ci Kuoth wec Nuɔrɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Te Kuoth tɛ nhiamdiɛn tɛ cuecdiɛn tɛ jɔɔdiɛn kä yɛn manä dapä mi la liɛmä kä yɛ lɔ̱ŋ a wä ŋuɔ̱t ni bupä. Tɛ̈rɛ ko̱r ɛmɛ kɛɛl kɛ gaat kɔn te rɛy ko̱r gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɛ, ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat Duany Gɛɛkä, ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat Jiök Ki̱i̱r. Gaat Jiök Ki̱i̱r cia waŋ Nuɔrɛ cia lɛp cäŋ cia thuɔ̱k, cia waŋ Nuɔrɛ cia jɛ lɛp ci lɔcda tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ min cia la̱t kɛ ɣöö cia ciöt Nuɔrɛ cia bɛɛr Nuɔrɛ cia cia kam nhial. Wec gua̱a̱r te nɛy kɛɛl kɛ yɛ, especially kɔn gaat nyiet tin kɔn cal kɛ gaat nyiet Jikäny te nɛy kɛɛl kɛ yɛ lɔ̱ŋ amäni niɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɔ̱kiɛn kɔn tin kɔn cal kɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Min luɔ̱ni ɣöö yɛn te nɛy kɛɛl kɛ yɛ wec gua̱a̱r ɛ lɔcdun a kɔc kä Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kɔn yiëë diaal kɔn ci lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn gaŋ kɛ dhɔr ɛ kɛn mi luɔ̱ni ɣöö min lät yɛn ɛ. Thilɛ dhɔr nɛn ti cia wä ma gaŋ yɛn dhɔrun mi lat kɛ yɛ jiäk thi̱n kä cia lo̱ŋ ni kumɛ. Duŋdɛ wee ca yɛ nɔŋ gaat kɔn cal kɛ gaatkun cam kɛ riɛmdun kɛn ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ ɣöö min cɛ dee pa̱t wee ɣöö nɛy tin kɔn in ca plan mɛ ca lat ɛ kɛn kɛ tik tik ɛ köör kumɛ. Tɛkɛ advice mi go̱o̱rɛ bä ka̱m yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn kɔn te bit ti liep yɛn ɛ kun. Ca bɛ mɛ ca lɛn lar bä wä kɛnɛ setting mɛ ca la dee kumɛ la kumɛ South Sudan, sorry, ca dee pa̱t wee. Kä mi very important kä kɔn mɛ go̱o̱rɛ wä bia liŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn, nuɔ̱ɔ̱r Bentiu, nuɔ̱ɔ̱r Lɔɔkä kɛ nuɔ̱ɔ̱r Pangak. Mi luni wä dee ni diaal kɔn cia liŋ wä wee gua̱thni ti kɔn ti yɛn tin go̱o̱r kɛn wä jɛn bia yɛ kulɛ keep busy cia nɛ kun cia kɛ bi lor. Ala wä jɛn ciɛ wä wä kɛ kä yɛ la kɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ yɛn mi wä yɛn wä jiɛn ba dhɔrun ba lo̱o̱k guäl ɛ kɛn lo̱k kɛn ni wä jɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä. Mi wä raan ɛ wä ba̱ny gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ thi̱n ɔ kɛn pa̱nykiɛn ba dhɔrun go̱r wä yɛn ba yɛ da̱a̱k däär. Ce̱tkɛ min lɛ rɔɔdɛn tämɛ la wä jɛn pa̱nykiɛn ci Lɔw ti nyin ti̱i̱t tin kɔn cal kɛ ji̱ Nyirɔl kɛnɛ nɛy ti nyin ti̱i̱t kɔn kualɛ cɔl Lɔw raar cɛ ji̱ Akobo West. Kɛ kɛn kɔn te kɛɛl kɛ gaat duany gɛ kä kɛ kui̱ kä ɣöö te tha̱a̱ŋ naath tin kɔn te cieŋ tekɛ li̱epä kä mi nanɛ bi yɛ kualɛ lar nɛmɛ. Nɛy ti kɔn ci ɣöö wäkä kä yɛ jɛn pa̱nykiɛn la̱tkɛ ni jɛ kɛn köö yɛn pa̱nykun ci arɛ bi lor. A jɛn jakä kä kä gua̱thni diaal tin kɔn tekɛ thi̱n jɛn ca go̱r kɛn ɣöö ko̱r kɛɛliw ba luɔ̱ŋ kä Nathɛr mi wä Nathɛr wä thuɔ̱ɔ̱p ba Nathɛr nyɔk kɛ mi luɔckɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛn pa̱nykiɛn bikɛ cu jiɛn ala wä bikɛ wä dhɔr in dɔ̱diɛn bikɛ wä thi̱n a dhɔr mi cal kɛ. A jiɛn dhɔr ɛ pay ko̱r ɛ pay yɛn a liɛŋ kä Bentiu dhɔr in ca nyɔk kɛ mi ca mak ɛ kɛn a Mayɔm. Ala wä thokdiɛn kä Nathɛr bikɛ wä kä Mayɔm jiɛn kä Mayɔm bikɛ wä Pangak jiɛn Pangak bikɛ kulɛ jiɛn bikɛ wä rɛy Lɔɔkä. Kä rɛy Lɔɔkä gua̱a̱ŋ go̱rkɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ a kɛn min ca lar a kɛn a go̱rkɛ ɛlɔ̱ŋ a kɛn a Akobo. Mun ni wä Akobo a jɛn last cieŋ bia wä thi̱n ala wä go̱rkɛ ni jɛ ba yɛ thuk gööli. A jɛn ɛn yɛn ɛmɔn tämɛ ca ti tuɛk tuɛk ca kɛ la gua̱thni diaal tin kɔn te yɛn thi̱n thun dhorikun kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ tekɛ ko̱r mi ba lar yɛn i̱ ti kɔn tekɛ Pangak thilɛ dɔm bi waŋ tämɛ. Mi ka̱n Nathɛr ka̱n ni käpɛ kɛn thilɛ dɔm a yɛn bi waŋ tämɛ. Lo̱kɛ ni jɛ kɛn ɣöö yɛn bia wekɛ mi nyiee yɛn kɛn i̱ ti̱ti̱ kɛ ɣöö yɛn pa̱nykun. Mi wä yɛn ko̱r wä yɔt wä yɛn mac wä yɔt kui̱ mi. Jɛn bɛ kulɛ tëë gua̱a̱th mi juɔc kɛn yɛ yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ba nɛɛkun ba kulɛ thuk ba yɛ thuk gööli. Ala ɣöö jɛn ɛ jɛn nan ca lat ɛ kɛn ɛ jɛn plan diɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔmɔ cɛ dee ruëë kä jɛn i̱ go̱o̱r ɛ ba lar yɛ. Ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lɔw bä ŋot i̱ still thilɛ nɛy ti ba yɛ duay mac ɛ tämɛ until ca dhɔr mi cɔal ɛ Nathɛr. Jɛn ca jɛ käp ɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛ yɛn nɛy tin kɔn ba yɛ wä attack ni kɛ attack in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ jɛn plan ni ca lɛl ɛ nɔmɔ kɛ kumɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä bä wä thil mi cɔal kɛ i̱ ay ɣöö. Ti̱ti̱ kɛ kɛn plan ni kɔn go̱o̱r kɛ go̱o̱rɛ wä bia tekɛ li̱m tin nɛy tin naath bä rɔɔdɛ ku ga̱r a tɛmɛ Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛn diaal pi̱th kɛ yɛn diaal naath yɛ. Gua̱n diaal kɔn te yɛn tin ɛ yɛn diaal puɔth ɛ Kuoth mal. Nɛy diaal kɔn ku yɛn ɛ wä lat ni confusion gua̱a̱th ma cɛ lɛ ni confusion luaak ni do̱ran. Lɔcdun a kɔc cä nhɔk ni mɛn ca lät kä ŋä kä ma nuɔri. Duŋdɛ ɣöö nɛmɛ jɛn gua̱a̱rdan jɛn dhɔran nɛmɛ kɔn nuɔri mi luɔ̱ni wä yɛn. Ɛ duundun nɛmɛ mi nöŋä gua̱a̱th ɛmɛ tin diaal kɔn lat kä ŋä gua̱a̱th ɛmɛ ci wä cä kɛ liɛŋ. Ŋän thilɛ mi cä yar gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi lar jɛ yɛ. Kän tämɛ bä ŋuɔ̱t is tiɛn nɛy diaal kɔn ɛn gɔ̱r ciekɛ min ca lat ɛ nam studio. La budɛ kɛ mi wɛŋä puɔth ni ciaŋ ala wä jɛn cɔl ŋän i̱ criminal jɛn thilɛ mucilɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ cuarɛ nam studio cuarɛ jɛ lär mi jiö te kɔn rɛy liɛth ɛ pärä kɔn. Mi tɛk kɛ ram mi kui̱ ŋɔa tɛmɛ wee mi län ti ca rɔ in lot ci ro̱ŋ kɛ kɔn cikɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal kɛ ciötdä ŋän nyandɔw. Liɛmɛ yɛn diaal yɛn nɛy kä diaal wa thil ram mi bi mi ram mi ci ŋä lar mi jiääk. A cɛ ri̱t gua̱nan te thi̱n. Puɔ̱nydɛ ba̱ŋ gat kui̱ ruac tɛk kɛ nɛy ti jäkä bä ti jiök nyandɔw i̱ kuethɛ nyandɔw bä mi cäŋ cia raan ɛn kuethɛ ŋä. Cuarɛ ri̱t thi̱n ti ciek kɛ kɛn te rɔ lanɛ ni do̱ran kä kä pa̱r ni kɛɛl kɔn diaal. Mi luni wä nɔmɔ confusion ba kɔn dɔl enemy. Te kɔn kɛ future kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn lät gua̱a̱th mɛ please. Liɛmɛ yɛn diaal gua̱nan te yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn a jɛn nan a latdɛ mi ciek kɔn ci duunda kui̱ ŋɔaani ɣöö thilɛ ŋa̱ tɛr kɛ nuɔri. Duundɛ ɣöö ŋän pa̱rä kɛɛl kɛ ciɛ marä kä go̱o̱rɛ jɛ bä ɣöö kɔn bakɛ li̱w kɛɛl kɔn ɛ nuɔri. A jɛn a latdɛ mi ciek kɛn ɛmɛ Kuoth malä kɔn diaal kɛ Kuoth banɛ lɛ jɛ kɛ thaw nɔ. Mi ji̱n ni kɔ channel mɛ go̱o̱rɛ bi subscribe kiɛ bi jɛ like kiɛ bi jɛ share kɔ bi jɛ mat kɛ nɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn. Kä go̱o̱rɛ bi subscribe. Kä go̱o̱rɛ bi jɛ mat kɛ nɛ ti kɔ̱kiɛn kɔ ba jɛ jɛ kɛ nɛ ti kɔ̱kiɛn. Bia tɛ mal.